El rascador para los gatos no es solo un juego. Hay determinadas conductas que en la convivencia de los gatos en casa nos pueden molestar. Yo creo que todos sabemos que hay muchos gatos que les da por rascar eh, camas o directamente los sillones de casa. La necesidad de, de rascar y de marcar su territorio, de marcar su, presen su presencia en casa y de estirarse en, en felinos es algo bastante común y bastante frecuente que va innato en su instinto. Por tanto, si no queremos que lo hagan en mobiliario de la casa, como os digo, como pueden ser la cama o como pueden ser los muebles que habitualmente lo hacen, eh, los sillones muy a menudo también, lo que tendremos que hacer es proveerles. Como veis aquí, de una estructura que llamamos rascadores, que los hay de diferentes modelos y diferentes tamaños. Nosotros os hemos querido traer este modelo de Nayeco que es uno de los que recomendamos. Por bueno, está estudiado, evidentemente, en, en tamaño, está estudiado en dimensiones, en, en su estrategia eh, para que los gatitos puedan, puedan eh, como veis, circular. para que eh, sea lo más fisiológico posible y para que les estimule. Ese hábito que es normal para ellos, que es el rascado, lo descarguen directamente sobre sus utensilios y sobre eh, este material que hemos preparado a posta para ellos y por tanto dejen de hacerlo tanto en el sillón de casa como en el sofá o como en otros muebles que sabéis que a ellos les encanta pues usar rascando y que utilicen en la edad adulta también por marcar su territorio. Consejo 1 siempre le habituaremos desde que son pequeños si alguno ya tenéis un gato de la edad adulta no significa que no vayáis a poder hacerlo pero siempre lo ideal es acostumbrarles desde los dos tres meses de vida para saber dónde pueden y dónde no pueden afilarse las uñas Punto 2. La altura del rascador también es algo importante. Como veis, tiene diferentes alturas y está estudiado para que el animal en ese acto de rascar pueda clavarse y estirar la espalda. Seguro que habéis visto esta posición de los gatos cuando afilan. Y estiran toda su espalda, eh, que es un ejercicio que hacen bastante habitualmente varias veces al día. Pues tiene que tener unas dimensiones que no son caprichosas, sino que tienen unas eh, dimensiones que responden un poco a las necesidades específicas de cada gato. La estabilidad del rascador es otro punto muy importante. A la mayoría de los gatos les gusta que los eh, utensilios con los que se afilan las uñas, incluso el mobiliario de casa con el que se afilan las uñas, sea una plataforma estable. De tal manera que lo podemos anclar o pegar a determinadas eh, superficies para que no se mueva. O sea, que sea un conjunto estable en sí. El consejo 4 es que los rascadores combinen diferentes texturas que son agradables para los gatos. En primer lugar, el terciopelo o moqueta, como tiene este rascador aquí, que ellos van a poder eh, incluso, eh, digamos que, despeluzar. Y segundo, la cuerda, la cuerda de sisal, que es un elemento bastante común donde ellos se van a alijar y alisar e intentar desgarrar esta cuerda y así tra hacer trabajar sus uñas. El consejo número 5 es eh, simplemente la advertencia de que hay algunos gatos que prefieren rascar en, en eh, vertical mientras que hay otros que prefieren hacerlo en superficies horizontales Por eso existen rascadores que son horizontales rascadores que son verticales e incluso hay rascadores que tienen pendiente que están inclinados se adaptan a los gustos de cada gato en particular bueno el consejo 6 está basado en la imitación evidentemente muchos de vosotros nos escribís nos llamáis y eh, decís que tenéis el problema de que el gato está destruyendo alguna parte de la casa bueno. Es, es más o menos fácil y el consejo 6 que os vamos a dar es el de la imitación. Si tu gato de repente está rascando y está destruyendo eh, la esquina de un eh, sofá en casa, probablemente el rascador que tenéis que coger para que el gato descargue es un rascador de tipo... Uh, vertical. Sin embargo, hay otros que nos decís que es que de repente ha cogido manía a la alfombra de casa. Bueno, pues en ese caso, los gatitos que rascan y destruyen la alfombra de casa necesitarán rascadores de tipo horizontal. Por eso, siempre, ¿qué rascador va a ser ideal? Y para no hacernos líos, pues bueno, los que el gato prefiera, a los que el gato esté rascando a, los, a la misma posición que el gato esté rascando en casa. El consejo 7 es que tengamos al menos un rascador por cabeza, es decir, un rascador por cada gato en casa porque es, como os hemos dicho, una manera en la que ellos entrenan y sobre todo van a marcar su territorio y por tanto debe haber por lo menos uno por gato donde el gato pueda delimitar su territorio y separados además a cada una de las zonas en las que cada gato eh, prefiera estar. Es más, incluso recomendamos siempre tener uno más extra. Es decir, si tenemos una casa con dos gatitos, como es el, cacho, el, el caso de, de leche y horchata, tendremos un rascador por cada gato, o sea, tendremos dos rascadores o incluso tres. Estos rascadores también estimulan mucho a... Venga, corre, vete con tu hermana. Estos rascadores incluso estimulan mucho a, a las artes de caza y depredación de cada gato. Estimulan mucho el, el agarre y, y el depredar con sus uñas. El consejo 8 va encaminado a elegir cuál es el lugar mejor o el lugar más adecuado donde colocar ese rascador. Pues bien, en primer lugar, lo ideal sería hacerlo cerca del lugar que el gato ha cogido en casa. Hemos dicho que hay gatos que seleccionan camas o sillas o sillones en los que rascar. Bueno, coloquemos el rascador que hemos eh, comprado para tal fin cerca de ese lugar para que el gato, en vez del mobiliario de casa, seleccione el rascador. Una vez que ya se ha habituado a rascar en el rascador y ya comprende que es en el rascador donde debe hacerlo, es una buena idea colocarlo cerca de su lugar de descanso, porque en cuando va a dormir, cuando el gatito va a dormir o cuando el gatito se despierta, siempre gusta de estirarse y utilizará el rascador como, bueno, catapulta o como instrumento para poder estirarse mejor. El consejo 9 va enfocado justo al refuerzo positivo cada vez que el gato utilice el rascador que nosotros queremos. Hay multitud de trucos. Por ejemplo, jugar en los alrededores del rascador. Eh, también podemos colocar determinados premios. Hay rascadores como, como este modelo que veis aquí con agujeros donde el gatito bueno, pues le podemos colocar eh, ciertos premios que él pueda coger o ciertos juguetes que él pueda coger. ¿Y es gas? <laughs> no y otro truco muy bueno para refuerzo positivo es el coger una caña con una pluma, que también hay multitud de juguetes similares, que el gato persiga, ponerlo cerca de tal manera que cuando el gato salte y quiera cazar, aterrice con sus patas justo en el rascador y de ese modo le pierda el miedo y asocie siempre el rascador a una cuestión de juegos y a algo positivo. Nunca forzar a los gatos a usar los rascadores. Es decir, nunca los cogeremos y los obligaremos haciendo que eso puede ser una experiencia traumática o negativa, porque en cualquier caso, siendo así, es como menos lo van a utilizar.